Það eru svo mörgun upp, e, ef við tökum til dæmis ennskatungu, mm. þá eru mörgun upp sem að geta gengi bæði á drengi og stúlkur. Og hérna, ég þekk í dæmi e, það fjölskylda þar sem að hérna e, Karel var tekið upp sem myllinabn. Karel? Vegna, já, oh. vegna, vegna þess að, að það var einhver sem vildi láta, láta stúlkur heita þessu nabni en, en það var tælt mm. drengi nabni. Og í minni fjölskyldu það var nabni Dan að maður langaði minn hér dana og, og hérna, langaði minn hér jón og, og svo var eitt barnabarnir að láta þetta jón dana Og, og, og svo vildi ekki að fara að nota þetta á stúlkur og þá, á, í þá daga, þá voru prestar sér ég þessu bara yeah. Þú, presturinn sá ekki að því þannig að stúlkur fengur nafni Dan, en uh, þegar að sýstum ég náttúrulega að láta dóttur sína heita Dan sem sem, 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 sem sittna nafn oh. þá var henni sagt að það er þá að vera millinnafn, það mætti ekki vera eiginnafn þá var búið að tekja upp þessar reglur um millinnafn sem eru nafn sem að beigast ekki S og no. hérna, og þá má taka, þó hefði sér ekki kynbundin það mátti sérst í fyrirtíð og núna náttúrulega er bara þegar veruleikinur orðin sá að, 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 að þú ræður hvort þú ert strákur eða sterpa eða eitthvað, eð eitthvað allt annað þá verður þú bara að fá að heita blómað og vilta þó að það er ekki kallið að köma snátt hérna kemur við áttur mm -hmm. íhjálfsemmin upp í mér ég, hérna, ég fannst nú bara á sínum tíma að þegar ég var ungur drengur nógu erfitt að setja mig að sturla og a því að það endar á að bara það var að, líka tímabill sem, að, sem að var með, með, hérna, það var skrifað með stjórnli sem já, að, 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 að menn gerðu það það var, var tímabillislasunni sem að fólki fannst þetta eitthvað óþægilegt en það eru, hvað finnst þetta um hérna, hvernig mann snöfnir svona ilmur ja, ilmur, vræði, að, að, ilmur og blær sem að, því að það, ilmur og blær eru bæði sko karlkynns orð ilmurinn og blærinn það, mér finnst það ekki meika nokkur tjens, en mér finnst það, jú og þess að sem ég sé vel á notinni yfir því, en, en mér finnst þetta eitthvað nefnir ekki megasens Blær þurftu nú að berjast fyrir því að fá sitt nafn með kjönd hún var nú bara unglingur þegar hún fór sjálf á, á stúan, uh, sjálfsagt með aðstofóreldur og allt það sko, en, en það fór fyrir dóm, hún fekk að heita Blær það er líka til, til strákar sem heita Blær, eða ekki eða ekki bærið til veistu, ég Nei, en, en, finnst svona, finnst, svona Karlkins orð ekki passa sem kvennum hans nafn en það er bara mín skoðina ég skilir skil ekki alveg það við þá en það já. er samt sem að veruleikin sko. þannig að af hverju, fyrstað ilmuru til af hverju það ekki alveg eins blæðir mm -hmm. og ef maður er allar að skoða þetta sko onikjölinn, það er til dæmis hérna, við erum með nafni eins og eins og, hérna, eins og Guðmar og Ingi Mar og svo erum við Dagmar já, af, hverju, af hverju Dagmar hvernmannsnafn en, en, hérna, en ekki Guðmar já En það er semt Aða, sko kannski bara út af nótkunni sem maður og að því maður þekkir eina tvær dæmar, að tværi dagmar að þá er það nafn algjörlega í huga manns hvennlegt á mm -hmm. meðan yngimar er kalllegt. Já það bara af því við erum við, það er þetta með hefðina hvaða ja. er sem við erum við ja. og hérna við getum alveg tekið fleiri dæmi. Mm. Núna, náttúrulega eftir að löfann var breytt, þá má stúlka alveg, alveg heita auðun áður mátt hún heita Þórun en ekki Auðun af því að Auðun var Karmarsna en núna má hún heita Auðun hún núna má Stúlka heita Auðun já. já, það er ekki lengur lögum það að, að, hérna, að það verði að gefa Stúlka til reyngja á þeirri fórsundu það, það er ekki það er ekki að hark... ekki það Auðun sé orðið Karmarsna þú mátt Stúlka má heita Karmarsna já, það já, að að er stúrka, rauninni að Stúlka má heita Sigur líka ég get ekki að sé þetta því en, hérna, wow. en það, það er alveg sko, nýlög hérna, nýlögum fylgir alltaf svona, hérna, mjög oft einhver vandamál og e, með vannnafnulög þá, sko, þá eru einhver rög fyrir því að löggefum fyrir eitthvað að, að hérna, skipta sér að lífu fólks og, mm -hmm. og, og í, venjulega er það alltaf að venda einhverja hagsmunni uppálega þá eru það alltaf hagsmunir bara uh, við verðum að, hérna, að koma á einhverju reglum til þess að fólk sé ekki vill á sér heimildir, við verðum að koma á einhverju reglum til þess að, að venda viðskipta hagsmunni, því að, að, að ættanöfnir eru í lónið logo og nú, svo hérna, líður tíminn og samfélagi verið floknur og allt það. Hverjir eru hagsmunnið í dag? Hverja er verið að venda? Móðumálið? Mm -hmm. Er verið að venda hverja aðra? Nei, ég finnst mm. alveg nóg bara að þú eru að venda móðumálið og ég sker það líka, en ég trú bara ekki að það sé að gerast og mér er slíka svolítið skrítið, þú vant að láta fyrirtæki að, að hvað trú ekki að það sé að gerast mjö? vegna að þess að, bara þetta sem við erum kunni að vera að tala um mm. samfélagið er orðið það flóki það er, það er svo margir innlýtjendur mm. það er svo margir íslýtjendur að snúa heim með nýna upp og uh, við erum mikil einhver með hérna, lög sem gerar ráð fyrir því að uh, það sé bara tvö k Og líka að það sé svona einhver skali eða einhver spektrum þar sem að... Eitthvað óræð kynn. Já, það er svona... right Já, mm. bara fólk af öllum kynni, við erum alltaf að heyra þetta. Mm. Og hérna, og svo erum við með öll þessi erlendu áhrif líka. Það, við erum ekki lengur með bara hérna sko Norræni hefðina og Bibliðina og svo Rittarasögunar. Við erum líka, við erum að fá sko nöfnur allum áttum og ég er ekki vissum að það gangið mikið lengur. Ef var ég mm. hægt Skur, þegar við fáum nöfn frá innfrittindum að Já. þá, sko, ef við, að við spóla fram eh, 100 ára fram í tíman mm. að, að, að þá myndi bara sagansbyrja hvernig er þetta að koma til hérna, Babel Chong í íslensku Já. málvenju ja, það er það komið innfrittindum hérna, í kringum orðið 2010 Þa, þá er það bara svona skýring sem stendur einn og sér en hérna en það endilega þurfa að, að, að gefa alveg frjálst að þú með í hlota barni teita papakassi ef þú þess ekki það kýst og það, mér finnst það að vera óþarfin það þurfa ekki að sleppa alveg tökunum á öllum reglum og hefðum af því að þjóðfélagi er orðið margbreytt